Kvartfinalit siulliit tassa aallartipput. Unnuk mannalu unammisussat tassaapput NÛK-mi futsalertartut Karo Dahl aamma Laila Platou. Tikilluaritsi. Unammisussaallu Duni Gamesertartunik Dorthe Kvist aamma Marie Ringsted. Ilissi aamma tikilluaritsi. Qanoq ippa ingerlaqqinnikuulluni? Ajunngilaq. Taanna kisimi erinarsornissaq. Aap. Tamassilu sukkasoorujuullusi. Yes. Ilaa Glenni, ilaa Nukannguaq. Ilissi kikkut illersorpisi ullumikkut? Ullumikkut immaqa NÛK-uguma. Aap. Uanga suuvunga? Illit sumimmi arsartarnikuuit? Ukua pissittartortut ilaginikkiga. Ila. Uku nukersortartut. Yes. Nukersortartut. Aa, nukersortartut. Misilitsilaarmarpatsigit. Nuttunngisami nuttullusi. Naa. Yes. Unnuk manna unamminissaq aallartinnartigu. Nipilersugaq siulleq. Aajuku ilikkareersimagamikku eqqaani tassa. Yes. Oqaaseqatiga tuagassakka siulliit imaapput. Nuannarisara paarerusuppagit akornatsinni. Pisoqarmat ilumoortuusimavoq. Duni Gamesikkut. Aa. Ilumoortuusimavoq asanninneq. Ja, taannaavoq, eqqorpat. Illit taanna pigaa. Sutisianni nuannernerpaaq. Takusanniuk sunniinerpaaq. Illit umujunneri. Ilumoortuusimavoq asanninneq pigisara naapeqqaarattali. Ilumoortuusimavoq asanninneq pigisara naapeqqaarattali. Pointit siulliit Duni Gamesikkormiut pissarsiarivaat. 2 point. Apeqqutitaalu imaappoq. Paninnguaq Jensenip saqqummersitaa kingulleq qanoq ateqarpa? Duni Gamesikkut. Ataneqarpugut. Ataneqarpugut. Taanna eqqoriarparsi. NÛK-kkormiummita. Taannaannguaq. Ataneqarpugut. Eqqoriarparsi. Ataneqarpugut. Tamassi eqqunngitsoorparsi. Ateqarpoq Maaniippunga. Ja. Yes. Taava nipilersukkat tullianut. Sukkaniutilerpusi. Oqaaseqatigiit imaapput: Ammasoq nutsuisutut pivoq. NÛK. Nutsuisutut pivoq. Qanorma? Aa. Kaali. Ja. Aa. Eqqorpat. Nutsuisutut pivoq. Ja. Aa, taava. Isigigama malugivara. Nuannarisara. Qatsut. point NÛK-kkunnut. 1, 2. 2, 2. Naligiippusi. Yes. Ilissi sukkanermut oqaasii ataaseq. Apeqqutitaa imaappoq. Arnaq erinarsortartoq uani saqqummersitami peqataasoq kinaava? Nukannguaq kinaava? Asuki. Oo. Holt. NÛK ilissi. Eqqoriarparput. Eqqoriarsi. Aviaja Lumholt. Aviaja Lumholt eqqoriarparsi. Taava Daniel Jamesikkormiut kinamita eqqoriassavat? Uanga inuttaa soorlu isigiunaraluarlunga atissaqartinnagu. Sumi takunikuuvoq? Maani. Maanimiorpasingunaraluarpoq. Musikvideonik arlaannik takusaqarnikuuisi imaluunniit? Sumi pinerpoq takunikuuara. Kisianni eqqaamaginnakkit ati. Aa, ja. Kinaasimasinnaavamita? CD-liornikuugunarpoq immaqa. Aa. Saqqummersitami uani arnaq erinarsortartoq peqataasoq kinaava? Uanga naluarput. Arlaat eqqoriaannarlugu taarusukkussiuk. Maanimiut. Kinaassagaluarnerpoq. Pilu. Pilu? Aap. Aap. Eqqortoq tassaavoq Nukaaka Coster-Waldau. Eqqartoraluarassi ilissi. Oqaraluara. Aa. Aa. Uangaana. Yes. Attaatik. Aa, pointinnanngitsoorpusi ilissi tamassi. Ala, tunioraangajappunga pointinik. Sunartaa illit eqqaamakannerakku Nukaakaasoq? Qanormaa Kaalikkuugunarpoq Danmarkimi taanna CD saqqummersinnikuugami. Taava ilimagiisassinnaagigaa Danmarkimeeriarmat Nukaaka. Musikvideo taava ilissi eqqaamavisiuk, takunikuuisi? Qassumaap. Aa. Uanga eqqaamavara. Taannaanngikkuni alla. Nutsuisutut pivoq arnaq angullu. Aa. Siniffimmiit. Aa. Taanna. Musikvideo taama nalutornarsuarallarmat ila nunatsinni tassami kalaallit nipilersortartut suliat. Yes, taava nipilersukkat tullianut. Oqaaseqatigiillu imaapput. Piareerpugut. Nukittortittuarmanga artugaaruttaraanga. Tortittuarmanga artugaaruttaraanga qamuuna. Ilumut. Ilumut. Taannaavoq. Siornerit atugaat. Aa. Arnannguarmi taanna. Aa, Kujataa. Ja, ja. Ja. Aa. Ja. Uannit ilinnut tuniussara aana. Kiserliuleraangavit najortuassammatit. Erinannguarmi taanna pingorami ilinnik eqqaajuartarakkit tusaaleraangakku. Qasoqqalersunga uummatikkut nukittortittuarmanga artugaaruttaraanga qamuuna ilumut. Qimanneq ajorpaanga najortuassallungalumi. Misigissuseqagarnera ilinnut angingaarmammi. Hej. Sukkat. 4-2. Sukkasuuinnarsuullusi. Taava. Taava apeqqutitaa imaappoq. Suernerit saqqummersitaat siullerpaaq. Qanoq ateqarpa? Siulleq una nummer 2-jugunarpoq albumi. Eller hvad? Oqaatigisinnaavara sapaatip akunnerata ulluisa arlaat tassani ilaammat. Sunaava? Ata? Sapaatip akunnerata ulluisa ilaat. Taassuma atiani ilaavoq. Arfininngorneq. Soorlumi. Arfininngorneq. Suu. Imaluunniit. Ataasinngorneq. Naamik. Asiki. Arfininngorneq ila. Ilumut. Aap. Aap. Ila, arfininngorneq. Tassa ilaavoq. Atiani. Ilaalluni. Taanna naanani ilaalluni. Taanna naanani ilaalluni. Tassa kisianni. Arlaat ilassavarput. Ullup. Nå. Atia taajuutaa ataaseq ilaavoq. Oqaatsini taakkunani. Okay. Arfininngorneq. Arfininngorneq. Unnuaanga. Erinarsugaanni eqqaamasaqarpisi? Erinarsugaanni. Qanormi aamma arfininngorneq taakkuupput. Qanormi aamma. Naa. Naamik. Kukkorujussuaq. Qanormaanna siullertugaa. Qanormaa? Usiillersorneqarpoq. Kikkut taanna atugarigamik. Ullumikkut tallimanngorneq eqqoriarparsi. Ilissimita. Ullumikkut arfininngorneq. Ullumikkut arfininngorneq. Qanormi aamma arfininngorneq. Qanormi aamma arfininngorneq. Allappat imaluunniit. Asuliinnaq taanna. Qaa, misileqitiga. Savanuan. Kujataarmiorpaluppat. Ai. Ai. Qanormi aamma arfininngorneq. Qanormi aamma arfininngorneq. Eqqortoq tassaavoq. Tallimanngornerit tamaasa. Ala. Kisianni ullumi tallimanngorneruvoq. Ila. Ja. Tullianullu ingerlaqqissuugut. Tassani oqaaseqatigiit tulleriiginnaavillugit imatut atuassanngilakka. Ja. Imaappoq aallartinnera. Oqinnerujuassapput atugassagut inuugutta. NUK. Qanoq. Juassapput tin, ti, ti, taanna. Qanormaa? Aalukkut. Hej, aap. Inuuneq. Ja. Eqqorpoq. Yes. Imaaliorsinnaavunga. Assigiinngitsaqaat. Isigisassagut atugassavut. Hej. Hej. 2 point. 6-2. Scoreillattaallusi. Apeqqutitaalu taassuma imaappoq. Pooqqiperoq, Aalukkut saqqummersitaat 1984-imeersoq. Sumi immiunneqarpa? Immiussisarfimmi sumi immiunneqarpa? Ilinniarfissuarmi. Tassa. Ilumut angalaarnikuuvoq. Seminar ila ilinniartitsisunngorniarami kisianni. Kisianni taava. Ilinniarfissuarput atuaqatigiiusalpasillutik qanoq pinertaanik pilersortartuunerlutik. Taama isiginnaagassiaq suna pinerpoq. Ja, ja. Taava naluara kisianni sumi. Aa, imaattoq. Oqaluttuunnikuuvoq ila. Aallakaatitsinikuuvoq. Ila. NÛK-kormiut qanormita? Yes. Uu, ilinniarfissuarmi. Ilinniarfissuarmi? Oqariarpisiuk? Okay. Aap. Ilissumita? Qassimi. Nuummi. Nuummi. Nuummi maani. Immiussisarfik uani eqqaaqqilaassavara immaqa matutoqatigigukku. Immiussisarfik pineqarmat. Nå. Soorlu. Okay. Studio. Studio. Ja. Nuuk Studio. Ulu. Ulu Studio. Ulu Studio. Soorlu tamakku. Uluusimassaaq. Uluuvoq. Ulu Studio. Naa. Imaattoq. Taamani suuppat? Krammi. Qiita. Ulu. Aqissiamma. Aqisseq. Ulu. Aqisseq. Immersitsiviuvoq. Aqisseq immiussiviuvoq. Aa, kukkuaq. Taava uagut suna taavarput immiussivik, imaattoq naana. Ilissi saqqummersitsivik siammarteriviuk. Aa. Qoriarparput Aqisseq. Okay, taava nammineq sorsimassapput Summa. Krammi. Krammi. Qilaat. Qilaat. Aqisseq. Aqisseq. Soorlumi taamanerput sinnerusarput. Tinika imsikkormiut? Aqisseq. Aqisseq eqqoriarparsi. Ilissimita? Aqisseq taangipput. Ila. Kisianni Krammi. Ila immaqalia. Aa, qaa, misilinniarpa? Ajunga, ila Krammi. Krammi eqqoriarparsi. Aap. Ilissi Aqisseqqaassi, ilissi Kram. Ai. Ai. Eqqortoq tassaavoq Ulu, Aasiaat. Ilissi pointinnappusi. Aa, Aqisseq Aasiaat, taamatut una oqarniarsi. Pointinnappusi. To, fire, seks, tre. Ja, ila, ila. Ila, ila. Ja. Ilissi peqatigisartakkassi uani paasivaat ingerlaqqittusi. Ja. Qanormigooq? Uanga assoroorusipput. Ai, ja. Tamaat. Aap. Tassami aamma atuaqatikka uanga. Qanigisaqisakka. Illersuisorujuupput. Aap. Ja. Jonna allappoq. Mathias oqaloqatigisimallugu. Paasisoorpassi. Aa. Yes. Ilissimi. Ilassi paasivaat ingerlaqqittusi. Suu. Assimi nassikkatsigit Akutaanikkoqqalu. Erinarsortartuissuit unammilerpagut. Qanorma neriuuteqanngiusalluta. Kisianni. Suloorfikkatiginiarlutik. Imminut qiiaarnersilluta. Nuann. Laila, illit sunaaffa taalliapajuit atorissi naggataatigut. Torrapajuit. Ja, ja. Nuann. Assut. Ila. Sanarujoortarpit taamatut? Imaluunniit. Paasigalugu. Taallioriartarpit taamatut? Tassa. Immaqa seeqquiaqqaninni taalliarinikuuakka. Imatut immaqa timersorsinnaannginninni. Soqutigisassarsiorlunga. Sunaaffa aamma sapernagu. Yes. Taava qanoruna atortagarigissiuna imaluunniit? Soorlu pissartanngukuukkaangat. Ataatsimooraangat. Ja, imaat. Festikuunnaq nuannarilaartaratsigu. Taakkuulluta. Taava tassa rapperratikuuttaratta guitarilerluta. Erinarsoqattaartarluta. Taava ilanngutilaartaratsigu. Nuann. Torrak. Maanga illit tusaqqaarpiuk, Lailap sana? Aa, Pakaffi. Taamani ila. 17, 18, 19 cirka. Appimmik tupallusi. Suu. Torrak nuanneq. Yes. Uunga uteqqeriarutta. Oqaaseqatigiit atuarnialerpakka. Imaapput siulliit. Sanerni illit pillutit. Eqqaasaqarniartutut takorluulerpara. Sanerni illit pillutit. Eqqaasaqarniartutut takorluulerpat naapinnersi nuannersoq. Sanerni illit pillutit. Eqqaasaqarniartutut takorluulerpat naapinnersi nuannersoq. Oqaaseqatigiit ima, qanoq, imatut. Ja, immaqaluunniit. Tassa tulleqeqqinnaarput oqaatsit uku. Nipilersukkat. Sanerni illit pillutit. Eqqaasaqarniartutut takorluulerpat naapinnersi nuannersoq. Atorpiuk? Eqqaasaqarniartutut takorluulerpat naapinnersi nuannersoq. Sanerni illit pillutit eqqaasaqarniartutut takorluulerpat naapinnersi nuannersoq. Kikkummita qanoq ilisareqqaassavaat? Qanormaa? Sanerni illit pillutit eqqaasaqarniartutut takorluulerpat naapinnersi nuannersoq. Atorpara. Sanerni illit pillutit eqqaasaqarniartutut takorluulerpaa. Naapinnersi. Nuannersoq. Ida sussa taanna kingulleq uanga kisianni tasaarpiannga taanna. Sanerni illit pillutit eqqaasaqarniartutut takorluulerpat naapinnersi nuannersoq. Nuannersoq. Ila imaalivutit. NUK? Sussat. Sunami taanna nipilersugarput? Eqqoriarniarpisiuk? Nuannersoq. Taanna. Imaattoq. Nutaannginneq. Naa, nutaaneq. Nutaajunarpoq. Jaa, uanga nutaaneq. Uanga tusarnaannginnama kisianni raatiukkut. Erinarsuinnaruk. Taanna nuannersoq. Taannartaajunnaarpoq ilisarinnginnama kisianni ilassaqartinnagu. Illit atugajuppasittarumaaraluarpoq. Illit pillutit ilumut. Sanerni illit pillutit eqqaasaqarniartutut takorluulerpat naapinnersi nuannersoq. Tassa. Tammaaq. Saninni illit. Kisianni taanna nuannersoq. Taanna ilisariviuk? Sukariarnera. Seqineq. Saninni. Qanormaa. Ajunngilaq, sussak saninni. Ilami saninni illit pillutit. Saninni marloriaramiuk. Taava taanna saninni. Ajunngilaq, taamatut eqqoriarniartigu. Eqqoriarparsi. Saninni. Immaqalu illit pillutit. Soorlu saninni immaqaluunniit illit pillutit. Saninni illit pillutit naalakkersuisut ajugaasut. Ila kina illit soorlu. Illit saninni, uanga illit pillutit. En, to, tre, nu. Saninni. Saninni, eqqoriarparsi. Eqqunngilaq. Ilissimita, ilisarivisiuk? Naapinnersi nuannersoq. Sanerni illit pillutit eqqaasaqarniartutut takorluulerpat naapinnersi nuannersoq. Illit ilisariviuk? Saninnut illit pillutit. Uanga ilisarinnginnakku. Naapinnersi nuannersoq. Sunaasimagaluarnerpoq. Illit pillutit eqqaasaqarniartutut takorluulerpaa naapinnersi nuannersoq. Taamatut paatsiveerunnartortaa piiallalaarpara. Tassa siulliuniuttoqarumaarpoq. Illit pillutit eqqaasaqarniartutut takorluulerpat naapinnersi nuannersoq. Ateqiuk? Naapeqqaarneq. Malugaajuk isigimmatit sanerni. Arraa. Illit pillutit eqqaasaqarniartutut takorluulerpaa naapinnersi nuannersoq ersersitsisoq asaqatigiinnissinnik. Malugaajuk isigimmatit sanerni. Illit pillutit eqqaasaqarniartutut. Takorluulerpaa naapinnersi nuannersoq. Ersersitsisoq asaqatigiinnissinnik. Nå. Appiinnassavarput. Yes, ajunngilaq. Pointeqanngitsoorpoq una nipilersimarpaa. FX-erpoq. Malugaajuk isigimmatit sanerni. Illit pillutit eqqaasaqarniartutut. Takorluulerpaa naapinnersi nuannersoq. Ersersitsisoq asaqatigiinnissinnik. Hej. Yes. Eqqorneqanngitsoorpoq. Ajunngilaq. Tassa kisianni nipilersoqatigiit Qeqquaq atugarivaat. Ateqarpoq Malugaajuk. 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 Taava uuminnga nipilersukkamik erinarsortoq, Qeqquakkunni erinarsortuusoq. Qanoq ateqarpa? Maannakkut. Ila allanngornikuuvoq. Tassa uuminnga nipilersukkamik erinarsortoq. Nå. Qeqquap erinarsortua. Qanorminnara. Victor imaluunniit Anders. Iilu tassani. Iilu. Aa, Iilu. Qanormaa. Iilu. Qanormita ateqarpa? Qassertuuvuloq kisianni Iilu. Ilissi soorlu nalunngipajaarisi atii. Fransi Lundblad. Aa, suu. Aa. Imaluunniit Itsimaasut suu. Fransi. Frans Lundblad. Soorlu susartuugami. Guitar. Erinarsortuulluni guitarertuugunarpoq. Taava. Itsi aamma taamatuusoq qanoq pineq. Uanga Iiluuserivikkakku. Kinamita ilissi eqquiarpisiuk? Ateq. Atermik taasigussi. Iilu Geisler uanga. Taava Frans. Immaqa. Frans Lundblad. Frans, tassa Qeqquakkuupput. Sikkormiulissi. Fransikkut. Eqqarsaateqarpisiarluni. Tammaqarujo. Ipaamaa qanoq ittua. Immaqa Frans. Taasisoqartariaqalissooq. Aing Frans Lundblad eqqoriarnissarput. Inuukormiut? Frans Lundblad. Frans eqqoriarnarpoq. Lundblad eqqoriarparsi. Danica MC-kkummita kina eqqoriarpaat? Taamoraan taassuun Knud. Knud. Ima Knud Olsen Holm. Tamassi eqqunngitsoorparsi. Eqqortoq tassaavoq Iilu Geisler. Taarpalukkunaraluarisi soorlu. Ja. Ja, tullianullu ingerlaqqippugut. Atuagassakka siulliit imaapput. Tassani mianersuunneqarani tummaarineqartuarami. Tupallunga iterama. NUK. Tupallunga iterama. Eqqorpoq. Erinarsorpaluppat. Kikkoorpasippat. Sinnattulerpunga ilaanni. Sinnattulerpunga ilaanni. Sinnissatut ilillunga. Pujorsuit qulaallugit. Arsaarlunga. takuara. Nunarsuatta ilusa qiasutut ililluni kuserusartoq sermita aliasuteqarluni oqalulerpoq tassani mianersuneqarani tummarinneqartuarami tupallunga iterama sanimut qiviarpunga tassani takuara. Uummatima asasa. Pointit marluk. Joo, 7, 8. Qangamita pointinnattoqarami. 8-3. Ilaa Nukannguakku. Nalornissutaavoq. Isumakkeer. Ilumut. Isumakkeer. Semifinalin tassa eqquisoqassaaq. Qassimi takumerissavagut. Aana. Yes. Taava apeqqutissartaa imaappoq. Aatsaannguaq tassa oqaaseqatigiit atuakkanni, oqaatsini atuakkanni. Oqaatsit qassit taavakka? Tamassi taasissuusi qaninnerpaamillu taasisut imaluunniit eqquisut taakkua pointinnakkumaarput. Tinikinsikkut. Sisamat. Oqarpasi. Tummaa. Pingasut. Naa, sisamat. Tummaarineqartuarami. Tulliama. Imatut ililluni tummaarineqartuarami. Qanoq pineq? Pingasuutiinneqatit. Nalaa. Aamma ajorteqqinnialissuaq. Sisamat. Ila uanga sisamaannasoreerpakka aamma. Tummaarineqartuarami. Asanninneq. Illit pillutit. Aatsaannguaq oqoriaatikkatsigu piviuk? Ja, taava ilisarsivugut taanna. Ja, tassa una pilersugarput pillugu oqaaseqatigiinni atuakkanni oqaatsit qassit taavakka? Fire en halv. Naamik. Qanormaa. Taamaattutut ililluni tummaarineqartuarami taamatut. Pingasut. Yes, pingasut. Pingasut eqquarpasi. NÛK-mik pingasut. Tre en halv. Eqqortorlu tassaavoq. En, to, tre, fire, fem. Ilissi pointinnappusi. 4-8. Issa arpassu. Taavalu unnummut nipilersugarput kingullerpaaq tikittussanngorparput. Taassumalu oqaasertaasa ilai imaapput. Imaqartumik inuuneqartikkamma puigussanngilara. Eqqaamassavara inuuninnut isersimanerit. Imaqartumik inuuneqartikkamma puigussanngilara eqqaamassavara inuuninnut isersimanerat. Isersimanerit. Immaqa. Nutarpasiusa ila. Inuuneqartikkamma. Ila. Tallioriaaseq. Kamma. Taava aamma inuuneqartikkamma. Aamma maa. Imaqartumik inuuneqartikkamma puigussanngilara eqqaamassavara inuuninnut isersimanerit. Ilaqqilerpara. Imaqartumik inuuneqartikkamma puigussanngilara eqqaamassavara inuuninnut isersimanerit. Taamani takoqqaarakkit eqqaamaqaara. Takoqqaarakkit eqqaamaqaara. Nipituumeertarussi immaqa. Aat, oqaaseqalerpunga, taava siulliunissavasi. Tusaanngitsoortarassi nipikitsuaqqameeraangassi. Aana. Imaqartumik inuuneqartikkamma. Tini Kim Sikkormiut, qanormigooq? Taamani takoqqaarakkit eqqaamaqaara. Eqqorpoq. Taannaavoq. Aap. Aqqalunnguup atugaa inuk nuannarisara. Inuk nuannarisara misigisaqarfiga eqqaallutik appilaarlanga. Misigisimasat marluulluta atukkagut qiimmassaqqilaarniarlugit appippunga. Taamani takoqqaarakkit eqqaamaqaara. Inussineq nuannaraara. Misigisaqarfigaara. Taamani takoqqaarakkit eqqaamaqaara. Inussineq nuannaraara. Misigisaqarfigaara. Inuk nuannarisara. Yes. Tini Kim Sikkut marlunnik pointinnapput. 5, 6 point. 6, 8, ila. 2, 4, 6, 8. Yes. Uummalu apeqqutitaa imaappoq. Una nipilersugaq inuk nuannarisara. YouTubemi qassinik isiginnaarneqarsimava? Kisitsimmullu eqqortumut qaninnerpaamik eqqoriaasut taakkua ataatsimik pointinnakkumaarput. Qassinik isiginnaarneq? Cirka, immaqa 100.000. 100.000 eqqoriarpasi. Yes. Ilissimmita. NÛK-kkormiut. 80.000. Asuki. Uanga tamakku naluutigisariaqarlunga. 80.000. Taanna ukkuimmiaq. 91.000. 91.000. 91.000. 91.000 eqqoriarpasi. Eqqortorlu tassaavoq 151.000. Pointinnappasi ataatsimik. 7. Ala angumeqqutingajaavillusi. 8 7. Taamaalillusi ilissi NÛK-kkormiut ajugaavusi. Unamminermilu uani ingerlaqqittussanngorlusi aamma. Sukkanermut ilaaqqat nukannguakkut. Aa, imaattarpisoq. Ima. Unnummullu unammisaat Tini Kim Sikkormiuninngaanniit Dorthe Kvist aamma Maria Ringsted, qujanarujussuaq unnummut peqatigigatsigut. Taamaalillusi aamma erinarsorsimanissinni pokalinnaratarpusi. Aa. Takussutissartaarpoq. Ila, nuann. Ilissi sunamita ajugaassagaluarussi atorusutassatut kissaatiginikuuisiuk? NÛK-kkut nipilersuutaa. Nuummiulluni nuanneqigami. Ja. Torrak. Ilissilu unnummut isiginnaartut qujanarujussuaq. Tallimanngorpat tulliani kvartfinale aappaani aallakaatiterutsigu. Takuss. Takanna. Inulluni nuanneqigami. Arsartarluni nuanneqigami. Qaa kingun sukatarit inuit sukatarit NÛK, NÛK, NÛK. Qasa pinngivippat målissallutit arnara. Qasa pinngivippat målissallutit arnara. Isigiinnartutimmi tamavisa qimmatsikkit NUK, NUK, NUK. Yuppi ya ya, yuppi yuppi ya, NUK. Yuppi ya ya, yuppi yuppi ya, NUK. Yuppi ya ya, yuppi yuppi ya ya, yuppi yuppi ya ya, yuppi yuppi ya.